Saya akan mengikuti tutorial cara membuat metallic slime. Ya, ini video tutorial saya memakai glitter. Dan caranya mudah. Dengan bahan-bahannya gampang seperti saya tunjukkan slime yang saya buat. Kayak gini nih. Tangan saya kena nih, nggak kelihatan deh glitternya. Ini juga nggak kelihatan. Suaranya enak. Ini kelihatan banget metaliknya. Ini kalau kameranya bagus kelihatan banget ya. Terus sih saya pengennya warna putih aja, putih original gitu. Tapi ya apa, saya masukkan aja dah. Oke. Terus saya juga membuat yang seperti ini. Kan kelihatan metalnya kalau pakai warna merah. Dan ini kalau bunyiin saya juga nggak tahu stretch apa enggak ya. Dan langsung saja cara pembuatannya. Bahan yang pertama adalah lempo final. Kalian harus memakai lempo final karena jika kalian tidak memakai lempo final, hasilnya akan berantakan. Ya. Dan saya sih makanya sedikit, semuanya deh satu itu. Dan bahan yang kedua harus memakai insto. Ya. Ini instonya harus insto yang mana? Harus insto ya. Ini paling bagus instonya. Dan ketiga harus pakai sabun Biore body foam yang warna biru, karena kalau nggak pakai yang lain hasilnya bukan metalik, hasilnya malah slime biasa lah, original. Dan glitter, bagi warna glitternya kan. Dan alatnya yang kita butuhkan adalah wadah dan pengaduk. Oke. Dan jangan lupa saksikan episode 2-nya. Dadah.